Natay ti may sa alalaki kalpasan na natambangan iti saan pa'y amabigbig nga masuspecha. Tinagbalin nga biktima ket ni Rodante Bael i Rosario. 26 ti tawen na nga agnay iti Barangay Panay Norte iti ili Amagsinggal. Nga nagsagrap iti 27 nga tiro iti naduma-duma nga parte iti bagina kang runaan ti ulo na. Iti mapapati nga shotgun basarmet lang iti tallo nga kapsula ana rekobre dagiti kameng iti kapulisan iti nasao nga ili. Agdamamit nga magagasan iti kasinsin ti biktima iti balay pagagasan. Nga nagsagrap met iti tiro iti naduma-duma nga parte ti bagina ani Johnny Quinto i Bael 23 ti tawen na nga agnaid met lang iti nadakamat a barangay. Basar ti investigasyon iti kameng iti PNP Magsinggal agdama nga umininom dagiti biktima iti may nga tanod outpost ket ditan nga imbagada dagiti duwa nga agkasinsin a biktima nga rumwarda tapno mapanda gumatang ket ditan nga adda si maruno nga nakalugan met lang iti motorsiklo. Ket saan nga nagbayag, nakangigda iti tallo nga putok dagiti kadwada nga giinom. Aditan nga insigida da nga napan kinita, ket ditan anak kita dan dagiti dua a biktima nga nakaiddan, iti abay iti motorsiklo nga nagluganan da. Garop galas 9 din naawat nila yung report. Ket actually ket madamay ti patrolling nila din takalkalpas ti checkpoint ni. So proceeding da jay tropak nga mapandi jay Panay Norte. Tadi di nga ron ti may sa concentration tay tata. Tadi kita previous cases nga shooting incident di jay. So nga i-confirm ko di jay ti patrolling. Ngem dada dito pala parte ti Bosawi daman tawagan so di jay naitawag di jay nga diri do nga nambusda ket na-identify dito nga ni Rodante Bael ken ni Johnny Quinto. Pinasinggitan pa iti nadakamat nga opisyal nga adda records dagiti nagbalin nga biktima iti pammaltug iti napalpalabas nga tawen. Nasa una pay nga saan nga gun for hire dagiti nagbalin a masuspecha no diket nagibales dalang. No may panggap da jay suspecha kun ang arot tay nga disoras ti rabi nagiyayan So among matinam na mayan tayo di jay nga tattaon no diket da jay nakasurvive. Di jay nakasurvive da jay nga ambos ang dami di jay Gabriela Silang at barbareng tatatay napamikinita di rabi at hindi malasin sir ta nasinget ko na ng barbareng na makonpompos nanto di jay pampanuno na tabaka di pinangkita ng kakasjek at danto malala di jay may bagana. Kapuan ang tanasing iti nakapasamakan iti krimen, ken awan iti mabalbalay, awan iti makaibaga no anya iti katatao dagiti dua a masuspecha, ken sigon iti pinakipatpatang ni Police Senior Inspector Arsenio Ramos, iti kasinsin ni Bael, ket saan na mabigbig dagiti pimaltug kadakwada. No datayo, dadalan tayo tikas jay, so katantay nagsasarita kami gani Apo Kapitan kakabuda ng agtatay dito Katambi pa kayo din sir, kunana kayo di pa tayo kanya ako, paisomi di kunam sir kunana, adda kami di jay, kaya baka magsuspetsahan na kami pa ita na kami natin sisiriring na yung orasin. Okay, which is correct, han? So, kung kuna natin yung katimmin sa langan niya, kung kuna na. Kaya naman minsan, ang dami point na. Pwede ko na nga ron sino ti sisiriring na yung oras? Kaya sino ti naggapon na yung biktima? Di dyan mismo barangay checkpoint. So nga kitayan tayo ito na yung pagdordor-asan na di dyan, oras at madama iti konsentrasyon nito na di dyan nga lugar. Dahil nga ron nagsaruno nga shooting incident tayo di jay. Hampay mo lang na tayo di jay biktima kat barbareng. No adan to met la di jay may ted di jay misis na nga kadwa na di nga di jay misis of Laray. Iti pinakisarsarita iti press court ti ina iti maysa a biktima ani Bael ket adu ti naibagana mainaig ken ti anak na. Kasengput kada kami ureg damag katoy barangay ni sir. Tadati anak ko, uray na marigrigat kami sir. Awan impapain na nga panakiriri kada kami nudikat siya at laeng. Timpapain na kada kami tadamay sa pagbabasa imi ti college. So dahil kakaasi nga panagramedyo, panagkapas kaya na sir. Tami babaunan nga ron. Tanong ipaayan mi mati ko. Taga po tawang may papain nga namay. Iti inisyal nga investigasyon, iti katatao dagiti dua a biktima, ket maipagarup nga miyembro da, iti gun for hire group, ken na-involved da pay iti drug activities operation, tinadakamat nga ili, ken maipalagip nga napasamak iti pannakatambang, dagiti agkasinsin, iti napalabas karabi agarup alas 9, may ka-13 iti bulan ti Disembre, iti Barangay Road, Sitio, Balbalino, iti nasaumet lang a barangay. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.